Obo to agi dui bar khaima pore Pradyot Kishore je Tipra Motha chairman bono bini nogo ringwi saka. Media tedia nwng kok ta sadi, media kok sakani wngkha. Hwnkhe nwng tai khlai liya ang samani. Jotoni khlai khe to abo khlai liya ang samani ko prai 2 bosor moto. Khlai liya bono khlai tabuk tong se mano. Tipra Motha ni khe no khlaijak tei kebo khlaiya. Ar director sir, director. Sakao sir, director sir. Ang to saimanya hothat koriya ang nogo phai ko gari rok bokhok kwlangkha, scooty rok bokhok kwlangkha, onek manwi bokhok kwlangkha. Agi bo swkang watwi ni bokhok kha. Tak bai khe tin bar wngkha tako. Hwnkhe saimanya borok omo hai khe sob somoi no attack khlai khlai bai tako. Je bokhok khlainai hai khe nini oro je khlai khe ang sini. Abo to srai srai saimano tei sab samung to bo sinima to kwrwi. Horo borok sab sini sanai seng to. Hwnkhe CC camera bo borok ukolog khai borok khai sika. O bo tei rasui sika i. Tam tam khoti khe nini? Khoti tei ko mo gari nung tabuk romdi ontoto oro 3-4 lakh taka mo gari tabuk thik khaina wngkha bokhok kha o scooty bo. Sese kwlangkha, jotono. Omo hai tako. Tei tei, ang bisi ko iko. Kotre ko manwi to onek chikon ni kabo tei sailak kotor. Omo hai khlaikha. Be kokrwi. Borokno belai hambai, omo hai khai borok jodi no Tripura hani bumung barok problem solve khai to kaham kok se. Amtwi hai khlai khlai ta. Hwnkhe ang abono twi ani kunu dukho kwrwi. Borok kok khai jorao no kok sawano, tai kaisa upor wala srishti korta jori tongkha, hwnkhe bono bichar khaiyano. Borok 6 mas ni bisingo mungsa mungsa borokni bo bwthai kaham no kaham khaima kaham manai, hai khaima khe hai manai. Borok omo hai khaimani tamo karon no borok tamo wngwi obo khlaikha, ang sai manjakliya tako. Sir, borok bolte samno sananai. Obo to agi dui bar khaima pore Pradyot Kishore je Tipra Motha chairman bono bini nogo ringwi saka. Media tedia nwng kok ta sadi, media kok sakani wngkha. Hwnkhe nwng tai khlai liya ang samani. Jotoni khlai khe to abo khlai liya ang samani ko prai 2 bosor moto khlai liya, bono khlai tabuk tong se mano. Tipra Motha ni hoite no khlaijak tei kebo khlaiya ni sotro. Je tini khlai paimani koita somoi ni hai koita jora o khlai paimani? Iko 7:15 bai tei 7:30 o. Hwnkhe tini oro meeting tong phungo o, tingtang bo jaga bo tonglai meeting, tini aro meeting wngkha khna. Hwnkhe aboni pore sablai tablai no borok phai kana. Kintu omo to 100% abo sai mano. Borok mai khe eko khlai tong. Hwnkhe onek kisu oro conspiracy tongo, abono twi saila kwrwi. Ha, tamni hwnkhe chini borok to obostha totwi mano, chwng bai chwng khai to saila tongla. Gonotontro chini bising kwrwi. Age bo haino system, tabuk o system o tongkha ko. Hwnkhe abo bai tamo sana tongba. Tabuk to khaijaknai kisu kwrwi. Je khaikha khlai tong o kwrwi. Upor wala no bichar khainai. Chwng chini borok rok bo tabuk kwtal ya. Agir bo jugi jugi CPM amal bo chwng manjagwi phaikha. Age chwng jokhon TSF ni hinlaijak kha, a samate chwng manjak kha. Hwnkhe chwng samno complain khainai. Complain khaijana jaga se kwrwi chini borok. Na twi thani, na horo thanani ma hai se chwng habung thani. Tamni hwnkhe chwng bai chwng borokno norok khlaina bagwi se. Ang tabuk bagwi no jorao nong thani norok phaima bagwi belai hambai. Hwnkhe kok kwrwi je khlainai rok borok khusi tongthun, sukhi tongthun. Sir, nini saka o borok sak de tangkha eba nini nukhung No, abo ayang o chwng berap kha, berapjak, ang bo thujak si. Ang bo dudum badam wngwi sijao. Hwnkhe sijak ang samkha is. Mo borok phai gwnang kha, no loka khna kha, gari thuk thap bokong rok. Aphuru gate lock khaijak sir. Gate lock khaijak, bo swbai borok wngkha, iko lock swbaijak norok naimano oro. Lock tok swbai bai khe, waisa bai khe, iko ayang bo boundary ayang bo borok swbai kha. Omo hai tako. Khe abo hai khe no swbai kha, hap hap tam tongba. Tai oboni bade kuno nono je majra je kena, oboni bade tai Kena to tai tamo oro to bektigoto sin tam kena. Kena to sin borok abo Tiprasa, Tiprasa to kena to abo to tai sana kok. Tam tai kena kai partygoto, noitigoto, jekono aini kok saphano, kaham saphano, haya buji sinai. Tabuk jekono party jodi no khai tongkha kai powerful wngkha, o powerful party rok borok jekhe pha boni misuse power phai, abo bo tini kwtal ya le. Abo hai se buji choli tongo. Abo hai ta. Tapsu jora nwng kono police rokno information rok khai nai khe Na, sir? Police to ano gari swkang major bokhok jama tabuk police rok khai thang hai khe norok khai nang swkang. Karon omo jodi no insurance claim khai nang khe to police rok bai nangnai le. Hwnkhe borok swngkha, norok oro kono sondeho ba bo to, ano sondeho kono proshno kwrwi ang sakha. Tamni sondeho khlainani. Hwnkhe o borok obo hai khe bokhok lama paikha tei tamo tongba. Sir, khoroksa khoroknwi no nuda nuklangkha, sab sab koijona rok phaini omo khe khaikha. Abo chwng nok bising tongo tabuk sasinai, chwng tala tulu ri kwchak kwchak tongo. Amo hai ta. Tabuk nini uansukmung tamo yapri sejak oboni twi? Ani tamo yapri sejak tamo oboni twi ba. Tiprasa rokni to obo hai wnglai tongo. Bokhok laio, tokhok laio, kokrwi. Abo chwng ba chini thani democracy kwrwi. Tabuk rajtontro teisa Tripura o khlai, khlaina nai. Abo se chini hao. Tei kaisa khwnamani, je gas cylinder khokjak mani omo bwswk rok twi. Gas cylinder thaisa khada khok, ana khada khok abla nai, uyang kitar kalang kha, khana bung nai mana gina bla, thaisa buksa oro. Tubo thaisa kwrwi kana? Kwrwi aswk se. Abang khobor borok ta cylinder kwlana. Ang je buji man cylinder bai rok kitar kwlana. Ang nai rok bai bokhok bai borok khok. Sir, jehetu borok je bokhoknai rokno nwng sini langya, hwnkhe nwng bahai khe sai mankha je abo Tipra Motha no khaikha hinwi? No, Tipra Motha rok abo to borok ano humki rijak, phone bai kwbangma rijak, thansa number se tongo. Sir, kubun borok phano wngwi man da abo? Kubuni borok bo te, tei kubuni tam, tam, tam bai khaikha borok. Sir, Tipra Motha no khai na, sir? Tipra Motha abo to age Pradyot swkang twi ba khaima pran twi na sai ba. Nwng ani birodhi kok saliya tei kunu wngliya sama pore. Bon dagir kha tabo tabo. Abo sai man tei bising tabo. Bo kami bo khorsa sa? Ha? Bo kami? Mo de? Mo khe Balaram Chaudhary para. PS khe? PS wngkha Lephunga. Acha. Okay, hambai sir.